Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Amma yatasa'alun. Tentang apakah mereka saling bertanya-tanya? 'Anin naba'il 'azim. Tentang berita yang besar, hari berbangkit. Alladzi hum fihi mukhtalifun. Yang dalam hal itu mereka berselisih. Kalla saya'lamun. Tidak, kelak mereka akan mengetahui. Tsumma kalla saya'lamun. Sekali lagi tidak, kelak mereka akan mengetahui. Alam naj'alil arda mihada. Bukankah kami telah menjadikan bumi sebagai hamparan, Wal jibala autada. dan gunung-gunung sebagai pasak, Wa khalaqnakum azwaja. dan kami menciptakan kamu berpasang-pasangan, Wa ja'alna nawmakum subata. dan kami menjadikan tidurmu untuk istirahat, Wa ja'alna al-laila libasa. dan kami menjadikan malam sebagai pakaian, Wa ja'alna an-nahara ma'asha. dan kami menjadikan siang untuk mencari penghidupan, Wa banayna fawqakum sab'an shidada. dan kami membangun di atas kamu 7 langit yang kokoh, Wa ja'alna sirajan wahhaja. dan kami menjadikan pelita yang terang benderang, matahari, Wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. dan kami turunkan dari awan air hujan yang tercurah dengan hebatnya, Linukhrija bihi habban wa nabata. untuk kami tumbuhkan dengan air itu biji-bijian dan tanam-tanaman, Wa jannatin alfafa. dan kebun-kebun yang rindang. Inna yawmal fasli kana miqata. Sungguh, hari keputusan adalah suatu waktu yang telah ditetapkan, Yawma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja. yaitu pada hari ketika sangkakala ditiup, lalu kamu datang berbondong-bondong, Wa futihatis samaa'u fakanat abwaba. dan langit pun dibukalah, maka terdapatlah beberapa pintu, Wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. dan gunung-gunung pun dijalankan, sehingga menjadi fata morgana. Inna jahannama kanat mirsada. Sungguh, neraka jahanam itu sebagai tempat mengintai bagi penjaga yang mengawasi isi neraka, Lit-taghina ma'aba. menjadi tempat kembali bagi orang-orang yang melampaui batas. Labithina fiha ahqaba. Mereka tinggal di sana dalam masa yang lama. La yadhuquna fiha bardan wala syaraba. Mereka tidak merasakan kesejukan di dalamnya dan tidak pula mendapat minuman, Illa hamiman wa ghassaqa. selain air yang mendidih dan nanah, Jazaa'an wifaqa.
sebagai pembalasan yang setimpal. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Sesungguhnya dahulu mereka tidak pernah mengharapkan perhitungan. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Dan mereka benar-benar mendustakan ayat-ayat kami. Wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba. Dan segala sesuatu telah kami catat dalam suatu kitab, buku catatan amal manusia. Fadzuqu falan nazidakum illa 'adzaba. Maka karena itu rasakanlah, maka tidak ada yang akan kami tambahkan kepadamu selain azab. Inna lil muttaqina mafaza. Sungguh, orang-orang yang bertakwa mendapat kemenangan. Hadaiqa wa a'naba. Yaitu kebun-kebun dan buah anggur. Wa kawa'iba atraba. Dan gadis-gadis montok yang sebaya. Wa ka'san dihaqa. Dan gelas-gelas yang penuh berisi minuman. La yasma'una fiha laghwan wala kidzaba. Di sana mereka tidak mendengar percakapan yang sia-sia maupun perkataan dusta. Jazaa'an min rabbika 'ataa'an hisaba. Sebagai balasan dan pemberian yang cukup banyak dari Tuhanmu. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-Rahman la yamlikuna minhu khitaba. Tuhan yang memelihara langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya, yang Maha Pengasih, mereka tidak mampu berbicara dengan Dia. Yawma yaqumur ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu ar-Rahman wa qala shawaba. Pada hari ketika ruh dan para malaikat berdiri bersaf-saf, mereka tidak berkata-kata, kecuali siapa yang telah diberi izin kepadanya oleh Tuhan yang Maha Pengasih, dan Dia hanya mengatakan yang benar. Dzalikal yaumul haqq, faman syaa'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. Itulah hari yang pasti terjadi. Maka barang siapa menghendaki, niscaya dia menempuh jalan kembali kepada Tuhannya. Inna anzarnakum 'adzaban qariban yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Sesungguhnya kami telah memperingatkan kepadamu, orang kafir, azab yang dekat. Pada hari manusia melihat apa yang telah diperbuat oleh kedua tangannya. Dan orang kafir berkata, alangkah baiknya seandainya dahulu aku jadi tanah.